Ni sa bula vinaka tale, ni yadra vinaka na luve ni Kalou na veiwekani. Eda sema tale mai ena mataka nikua ena ivatavata ni veiqaravi oqo. Au vakabauta ni da vakacegu vakavinaka ena bogi. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni vakayadrati keda ena mataka nikua me rawa ni liu na nona vosa ki na noda vakasama ka me na kabasitaki keda ena dua na siga vou. Da kidavaki koya kina na Kalou levu, na itaukei ni bula ena mataka nikua, kei Jisu Karisito na noda bete levu, kei koya na Kalou levu na Yalo Tabu e tiko vata kei keda ena mataka saka nidai. Kidavaki ira tale ga na lewe i lomalagi, na agilosi taukune era wanonova tiko ni vatavata ni veiqaravi oqo, ka ra tu tale ga ena veigauna kece me ra maroroya na noda bula. Kidavaki kemuni tiko na wekai keimami ni na qai ni sema tiko beka mai ni volamata, kei kemuni na qai sarava tiko na veiwasei ena mataka nikua ena dua na gauna e muri, me da vakaivotavota vata ena loloma ni Kalou ena mataka nikua. Kidavaka na noda vulagi ena mataka nikua, qasenivuli Navi. Keimami vakavinavinaka vua na Kalou ena nomuni bula ena mataka nidai, ka noda masu vata ni na veivakarautaki na Yalo Tabu levu ni Kalou ena noda na dabe, me keimami na rogoca na nona vosa ka veivakayagataki tiko kina ena nomuni bula. Daru saka ga ni da na veiwasei ena mataka nikua. Dau ka uasivi me liu na Kalou ka da vakavinavinakataki koya ena nona sa tiko oti eke ena mataka nidai. Dua saka mada na noda masu. Keimami sa dabe saka na nomuni tamata ena mataka nikua. Keimami vakarau rogoci kemuni tale ena ivatavata ni veiqaravi oqo. Sa ka levu na vakavinavinaka ni vakarautaka e dua na gauna vakaoqo, Turaga, me keimami dabe ka tiko lo ka vakarorogo vei kemuni. Ni vosa saka mai, keimami sa vakarorogo ena mataka nikua. Vakarautaka na qele loma i keimami na Kalou, me na kunea na nomuni vosa na nona ivakavakacegu ena loma i keimami. Keimami nanuma na nomuni tamata ni veivakayagataki na nona bula ena mataka nikua. Sureta na buka waqa vakalomalagi ni na tara na yamena na Kalou. Tugana na nomuni vosa ena gusuna, ka keimami na rogoci Jisu duadua ga ena mataka oqo. Nanumi ira era sema tiko mai na veivanua tani, ni mai vanua lomani o Viti, duidui na draki ni bula keimami dui lako curuma ena mataka nikua. Sa neimami masu na Kalou, ni o ni na sikovi ira ena vanua era dui tiko kina mataka nikua. O ni na sotava na dui gagadre yadua ni lomadra, ka ra na vakila na nomuni vakacegu ena mataka saka nidai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, na katakata ni nomuni loloma e dau ovici keimami ena veigauna kece ga, ka me keimami vakila tu kina na vakacegu kei na marau. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na neimami masu ena mataka nikua. Masulaka vakabibi na vatavata ni veiqaravi oqo Turaga, me na yaco me na levu e kilai kemuni, levu ena vakarautaki ki na nomuni matanitu. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na neimami masu. Vinaka vakalevu na nomuni veivosoti kei na nomuni loloma Turaga, ka me keimami na lako ena qaqa ena mataka nikua ni keimami vakabauta ni keimami sa vosoti ka liutaki mai vei kemuni ki na dua tale na ilakolako vou. Keimami masu saka kina ena mataka nikua, sega ena vuku dua tale na yaca, ena vuku ni yaca ni bula duadua ga, na yaca i Jisu Karisito na neimami iVakabula. Sa na sureti saka tiko na lumuti ni Kalou ena mataka nikua, qasenivuli Navi, me na liutaki keda tiko ena noda veiwasei. Na da sa yadra vinaka tale na itokani. Yadra vinaka, Master. Ni yadra vinaka. Yadra, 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 Master. Yadra, Master. Kei vinaka vakalevu sara, au kerea na nomuni veivosoti. Yadra mataka lailai qo sa boko suni tau livaliva, au sa qai vakasaga tiko meu sema yani. Io, sa qai sema yani, io. Au kaya veiliutaki tale tiko vakalailai na, mo so dre keitou sa qai saga tiko me set-taki vavinaka. Okay. Sota. Okay, dou rogoci au tiko? Rogo tiko. Rogo tiko, Master. Vosota, noqu internet connection is unstable. Okay, dou vosota vakalailai me. Lai. Okay, sorry. Okay, nikua, mataka nikua kedatou na veitalanoa tiko ena ivola ni Tiko Voli mai na Lekutu, e? Kena ka vavalagi, ke iko vakaivolatabu vavalagi. Ena rairai yacana tiko na beka i keri na Numbers. Mai Saineai, e? Okay, mai na dua na iwase ni wase 10 ki na wase 12, a sa laurai kina na toso. Okay? Me ra sa toso ira, me ra sa lako ki na vanua ko yalataka na Kalou. Mai na wase 13 kei na wase 19, qori na vanua ra lai keba tale toka kina o ira. Ka kece yaco tiko na wase 13 kei na wase 19, e dua tale vanua lai caka tiko na keba. Ni bera ni ra toki tale. Au raica au biuta toka qori, qori mai Perana, e? Mai na wase 20 ki na 21, biu tale o Perana. Biu tale o Perana. Ko qori me sa qai lako kina na ilakolako me yaco ki na buca mai Moapi. 22:1. Okay, ke tiko qori vei iko nomu iVola Tabu. Okay, ke tiko nomu iVola Tabu, lako mai ena vanua tou mai cava toka kina, e? Mai na macawa sa oti, keitou macawa sa oti, keitou kele tiko mai na ivola ni Vunau ni Soro. Okay. Iko lako iko raica na tikina. E 34. Otioti sara tu ga ni tikina. E vuna o Nisoro, e? A raica tiko vuna Nisoro? 27 ki na 34. Oqo na ivakaro sa vakarota ko Jiova vei Mosese me tukuna vei ira na Isireli ena ulunivanua ko Sainai. Okay, iko sa na taura tiko mai na macawa sa oti noda veitalanoa tiko kina. O ni na vosoti au, dua beka on tiko qo na mic. Ke on tiko na mic, dua na ka iko vatara tiko, lesu tale tiko mai vua na rorogo ni. Okay, vinaka. Okay, iko na vakaraica tiko na nomu ivola, kakua ni o tosoya mai na ivola vaka mo sa guilecava vakadua na vunau ni soro, sega, ratou sema tiko, na ka tiko nomu vakasama qo. Na vunau ni soro, au taro mada ni talei. Bilivanua, na kena mai volai na ivunau ni soro. E volai vakacava? Cava na iyaloyalo e yaco tiko? Iko na suka lesu tale. Ena Lako Yani wase vica? 40, e? Iko na kila tiko na Lako Yani wase 40, ni o Mosese, ko sa sega ni curuma rawa na vale tabu. Baleta na cava, Soni? A tiko kina iserau ni Kalou. Sa raica na Kalou ni sa sega ni toro rawa yani o Mosese, cava sa qai cakava na Kalou? Kacivi koya. Ai, sa qai kacivi koya mai. Okay, na iyaloyalo iko na raica tiko. Na vale tabu ko yaco tiko kina na ka qori, e tara tiko mai vei? Mai vei? Mai na ruku ni ulunivanua o cei? Sinai. O Sinai. Okay, tara tiko ruku ni ulunivanua o Sinai. Ko so na ka vaya me dau matata vei iko ena nomu vakamuria tiko na ivola, e? Okay, na kena ibalebale, itukutuku kece ko qai kacivaki tiko qori, sa kacivaki tiko ga mai na ivola ni cava? Mai na vale tabu, ko kacivaka tu ga mai na Kalou ni sa sega ni curu rawa yani o Mosese, e? Okay. E ni o lako mai na kena mai sogo na ivola. Oqo na ivakaro sa vakarota ko Jiova vei Mosese me tukuna vei ira na Isireli ena ulunivanua ko Sinai. Cava kena vunau ni soro? Okay. Lako Yani 19 ki na 40 vata kei na vunau ni soro. Tou ya, yaco toka mai na ulunivanua o Sinai, me yacova mo koya na Tiko Voli mai na Lekutu, wase e 1, tikina e 10. Dua na kena iwase ni tikina e 10. A taura, o koya ya yaco tiko mai na ulunivanua o Sinai. Ya na vuna iko na raica, dolava nomu Tiko Voli mai na Lekutu iko toro tiko qori. Na gauna ko dolava kina, iko raica, sa vosa vei Mosese ko Jiova mai na lekutu loloa mai Sinai, ena vale ni veitavaki. A taura. Iko sa raica taura kena duidui? Ia. Lako Yani mai sogo. Cava cakava na Kalou? A sega ni curuma rawa o Mosese. A sega ni curuma rawa o Mosese. Sogo na Lako Yani. A solega tu na o, na vata kei na serau ni Kalou. Dola na ivola ni vunau ni soro. Cava sa macala kina vata na veitalanoa? Sa kaci tu ga na Kalou mai vei? A kaci tu ga mai loma na Kalou, e? A kacivaka toka vei Mosese i tuba na ka kece ko volai tu qori. Mai na Lako Yani. Mai na vunau ni soro. A taura. Ya na vuna iko na raica kina ni mai sogo, oqo na ivakaro sa vakarota ko Jiova vei Mosese me tukuna vei ira na Isireli ena ulunivanua o cei? Alright. Io, ni raica mai dolava tale Tiko Voli mai na Lekutu. Tikina e 1. A sa vosa vei Mosese ko Jiova mai na lekutu loloa mai Sinai ena vale ni cava? Veitavaki. Kena ibalebale rau sa sota i vei qo? Loma. Rau sa sota i vei? Rau sa sota i loma. Loma, loma. Rau sa sota loma ni vale veitavaki qo, rau sa lai veitalanoa mai kina. E bibi na nomu vakila tiko na ivola, na nomu saga mo raica ni iyaloyalo levu ko da vakasarava tiko. Okay? Sa na rau na raica tiko, okay, Lako Yani mai 10, a sega ni curu rawa o Mosese. Dola na ivunau ni soro, sa vakaraitaka ni sa solia mai na Kalou na iwali ni leqa ya, sa kaci ga mo koya i loma. Sa qai kacivaka o koya na iwali ni leqa. Mosese tu i tuba. Vakarogotaki oti, tu vakadeitaka ni kena mai sogo. Ka kece oqo e vakarogotaki ni ra tu ga o ira mai Sinai. Dola na Tiko Voli mai na Lekutu. Sa laurai tale o Mosese i loma ni vale, rau sa lai veitalanoa i loma. Okay, so mai na tiko voli mai na lekutu qori, ko sa qai tukuni kina vei Mosese me sa caka na toso. Okay. Okay, raica, o iko na wilika sobu mo raica na date, na date sa solia o koya vei iko. A sa vosa vei Mosese ko Jiova mai na lekutu loloa mai Saineai ena vale ni veitavaki, ena imatai ni siga, ena ikarua ni vula, ena kena ikavica ni yabaki? Karua. Karua ni yabaki. A taura ni nodra lako tani mai na vanua ko Ijipita. Kena ibalebale, e vakacava na balavu ni gauna nodra keba toka mai Saineai qo, Temo? Vica? 1 year, 9 months. Okay. Iko na vakaraica toka qori sa via dua na yabaki. Vica? 9 na vula. 9 na vula? Raica nomu date toka. Raica nomu date toka qori. Matai ni siga. Karua ni yabaki, karua ni vula. Matai ni siga. Karua ni vula, matai ni siga. Okay, mai na nodra biubiu mai ira mai Ijipita, ra mai keba toka qori. A taura. Iko raica ratou biubiu mai ratou matai ni vula. Ka 15 ni siga. Kasere mai Ijipita ira. Ka tolu ni vula ira sa yaco mai Saineai o ira. Ia qo na balavu nodra mai keba tu qo, nodra biubiu mai ya me yacova qo. Sa lai lakova tale karua ni yabaki qo. Na nodra keba tiko i vei? Na nodra keba tiko qori mai na ulunivanua o Saineai. Na gauna sa qai tukuni kina vei ira me toso. Kena ibalebale iko sa na raica tiko na balavu ni gauna e taura tiko mai na wase 19 ni Lako Yani ki na Tiko Voli mai na Lekutu wase 1. E yacova mai na wase 10 me ra sa vakarau biubiu mai na vanua ra mai keba toka kina mai na dua na yabaki sa oti. Iko sa na raica na balavu ni gauna ra tiko kina kea. Koya sara ga ya iko na vakaraica toka nomu ivola qori. Iko sa na raica ni sa na vakarau na toso. A dou sa raica? Koya qori me ra sa toso ena vanua liwa, iko na vakawilika mai na ivola. Volai tiko qori na wase 10. Dua na iwase, second half ni wase 10 ki na wase 12. Okay. E ni bera ya, de vinaka me tou sa vareta mada ni vakalailai. Okay, mai na wase 1 ki na wase 10. Au sa biuta qori e, mai na ulunivanua o Saineai. Iko na raica na wase 1 ki na wase 4, vakayacori e dua na wili lewe ni vanua. Koya yacana tiko kina na ka vakavalagi na Numbers. Numbers baleta ni ra mai wiliki na ikumukumu ko ra sa vakarau tekivu lako qo. Dou sa taura. Okay. Sega wale ga ni ra mai wili me tauri caka dua na census, e? E vakarogotaki tale ga kina vei ira na nodra tuva. Na nodra tuva tiko na ilala qori. Na arrangement, e? Nodra keba me ra tuva voli tu ira na vale tabu. Ke yaco kece tiko na loma ni talanoa qo. O cei me ratou tuva volita tiko na vale tabu, ratou na Livai. O cei tiko mai me donuya na matamata i liu, ko na katuba, ko na, vei kedatou tou a vulica vata tiko na vale tabu. E? Dou tu tiko na matamata ki na rara sa wakabai, e? So na gone vakadewataka na vosa katuba. Ratou tiko mai kea, o ratou ga na bete. Matavuvale nei Eroni. Ni ra vo ni yavusa, ratou na Livai, ratou na tuva wavoki tiko ya. Okay, raica na nodra tuva ira, ratou na vata kei na nodra dui kuila. Iko na raica keri. Ni ra tuva tiko ira vata kei na nodra dui kuila. Volai kece tiko mai qori na wase 1. Lako sobu yadra wiliwili, ai? Okay, ni mai oti ya, iko na raica ni dola na 5 ki na 10. Section vata tiko ga qori, matai ni section tiko ga qori. Ko na ka ya qori, qori kece se yaco tiko na ulunivanua o Saineai ni bera ni ra toso. Ke sa na raica tiko kina. Au sa biuta toka qori, qori na ivunau me baleta na nodra bula savasava ira. E tomani tale kei ira eso na ivakaro e soli me baleta na savasava, kevaka era vinakata o ira me vakadeitaki na nona tiko na Kalou vata kei ira. Ke vakadeitaki na presence ni nona tiko na Kalou ena nona vale tabu, me maliwai ira na nodra lako. Solia tale tiko o koya eso na ivakaro mai na wase 5 ki na wase 10. Ke wase 10, iko sa na raica kina na davui siliva e rua, e? Okay. Na uvuuvu ni davui. Na gauna ga sa na talave kina na duru o, me sa toso, sa na uvu na davui e rua. Iko na vakawilika kei, tiko kina na vakarau ni kena uvu. Tiko na uvu varua. Tiko na uvu vaka na uvu ni valu. Ira tamata gauna ni caka ga kina qori, ira sa kila na arrangement, na nodra ituvatuva. Ira sa kila tale ga na cava me ra dui cakava ratou na Livai. Iratou sa kila tale ga o ira na nodra tuva ni vakarau me ra toso. Ke ya na ka e yaco tiko qori na wase 5 ki na wase 10. Me sa qai biu qori o Saineai, me sa qai mua na ilakolako ki na vanua ko yalataka na Kalou. Okay, mai na wase 10, 10B, ki na wase 12. Iko na raica sa toso na ilakolako. Okay, na ilakolako i vei qo e Mosi Malabana? Yali, o Sekove Dikiwai sa curu rawa mai se? Sa tale ga Soni. Ka so ra sega ni via vosa tiko mai. Mai, mai masta. Okay, na ilakolako iko tou na vakaraica qo, sa tukuna qo sa toso na ilakolako. Me ra lako i vei? Sa vanua yalataka na Kalou vei ira. Okay, yalataka na Kalou vei ira. Yalataka o koya vei cei? Yalataka mai vei Eparama, tekivu mai vei Eparama. Okay. Okay. Kua ni yalia. Na cava e biuta na Kalou vei Eparama? Cava tukuna o koya vei Eparama? Biuta na nomu vanua. Biuta na nomu vanua. Lako ina vanua au na vakatakila vei iko. Okay. Baleta na cava na bibi ni vanua ya ko na vakatakila o koya? Na nona mai basika kina o koya na noda qaqa. Okay, me basika kina na noda qaqa. Ya na ka me kakua vakadua ni yali tiko vua na nomu cava? Na nomu vakasama. A taura? Kua vakadua ni yali, ke iko vinakata me matata tiko vei iko na nomu vakamuria na italanoa. Na gauna ga iko guilecava kina iyaloyalo ya, ya na vanua na veiladeyaki kina na nomu kila na ivola. Vaka mo raica wale sara tu ga dua na ivola ni talanoa. Okay, era sa na lako tiko ira na vanua qori, baleta ni na basika na qaqa. O koya na vu ni veivakalougatataki vei ira tale na veimatanitu. Koya me nodra rarama na veimatanitu tale. Okay, ya na vu, tou qai raica na gauna ga qai dola kina na nodra tekivu ga na lako. Sa tekivu na cava? A tekivu na complain. A tekivu na kudru. Tekivu ga na lako, tekivu na kudru. Qo vaka sara ga iko raica na iyaloyalo mai vei? Nodra biubiu mai? Ijipita. Mai Ijipita. Nodra biubiu ga mai, se bera yaco i na vanua yalataki, cava sa yaco? Kudru. Complain. Era sa kudru. Cava ra kudruraka o ira? Kedra. Na kana. Na kedra. Kana. Okay, era mai cudruraka tale ira na kedra. Raica na iyaloyalo ni bula qo. E tautauvata sara tiko ga, vaka ga sa cavu na keba mai Ijipita me ra toso mai qo, me vakarau me ra toso. Okay, era kudruraka na kedra, iko na raica tiko kina ni sa tiko tale na ikumukumu ra vinakata. A tukuni ira sa vinaka cake ga me keimami sa lesu tale. Okay, kevaka e sega tiko ga ni se ca sara ya, io raica na ka yaco na wase 12. Nanuma vinaka, 11, 12, e yaco tiko na gauna cava? Toso i Perana. Okay, yaco tiko ga na, se bera Perana qo. Qo se yaco tiko ga na nodra cava? Nodra se toso tiko, toso tiko ga o ira, era sa toso. Okay, io, nodra ilakolako. Ira se toso tu ga qo. Se bera ni tara na keba. A taura, e? Oti ya rau sa qai baci complain mai o Mosese vata kei cei? Miriama. Vata kei Eroni. Vata kei Miriama. O Eroni, Eroni vata kei Miriama, sorry. Okay, rau sa baci complain tale mai o rau. Iko na vakawilika, iko na raica na itukutuku ni veika e yaco. Okay. Na itukutuku qo iko na vakaraica. Na vakasama ni nodra kudru, yavavala na matavuvale. Vakasama vou se vakasama makawa? Makawa. Makawa. Okay. Okay. Qori vaka e dua na curse, vaka e dua na leqa. tale tiko na noda dau waraki Master Navi tiko, e? Soni, kerekere, dua mada nomuni masu. Naka, tou sobu ena masu. Kemuni saka na neimami Kalou vinaka mai lomalagi. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena mataka nikua. Ira mo ni yalololoma tiko kei neimami dui bula kei neimami dui matavuvale. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni yaco tiko nomuni lewa. Me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Maqu cabora vei kemuni na soqoni ena mataka nikua. Me vaka na dina ni nomuni vosa ni yalayala. Ni dodonu me keimami yadrava tiko na Kalou na nomuni cakacaka, ena tevoro ena sega ni cegu. Ena siga kei na bogi nona vakasaga, nona tatakoso tiko na Kalou me vakasaga. Me vakayaco lomana tiko na Kalou, vakauasivi ena gaunisala. Ni kena wasei tiko na lomamuni na nomuni vosa. I vei keimami ena iotioti ni gauna oqo. Cabora kina vatavata ni veiqaravi oqo na Kalou. Keimami sega ni kila na cava na leqa. Ia keimami sa vakanuinui ni keimami vakabauta ni Kalou e nomuni o vuravura kei na veika kece ga e tiko kina, na maliwa lala, na vanua era veitosoyaki tiko kina na biau livaliva kece ga na Kalou e nomuni. O ni sarava e matata, e matamuni na Kalou na veika e yaco tiko ena mataka nikua. Sa masu kina na Kalou ni vakatakila nomuni kaukauwa. Me vaka na dina nomuni vosa keimami vulica tiko ena mataka nikua. Ni yalovinaka na Kalou, ni nanuma na porokaramu oqo kei na vatavata ni veiqaravi oqo, ni takoso na Kalou. E rawa na Kalou ni yaco tiko na lomamuni vei keimami ena mataka nikua. Masu kai saka tiko vei kemuni na cecere, na veidokadokai, na lagilagi na Kalou ena mataka nikua. Keimami masuta kece tiko na veika oqo, sega ni dua tale na yaca, yaca talei ga ni Luvemuni ko Jisu ga, ko na neimami isoro dina ka sa yaco me neimami iVakabula. Amen. Alo. Mai. Io. Io. Tale mai. Okay, da vosota, vaka au sa kaya tiko, vaka e via unstable tiko vale na neitou network ke. Naka. Okay, sa vinaka, tou toso, e? Okay, au sega ni kila vanua cava tou veitalatala kina. Biu mo Pita. 12. Verse chapter 12. Okay, chapter 12, e? Okay, tou wareta na chapter, kau sa kaya oti ya, na chapter 10B vata kei na chapter 12. Ka na italanoa kece tiko i loma qori, yaco tiko nodra toso tiko mai o ira me yacova na vanua era sa na mai keba kina. Okay? Complain taki ni kakana, nodra vesuka. Iko na vakaraica tiko, e levu na leqa yaco tiko qori. E sega ni leqa vou, vaka e recurring, e? E tokaruataki tiko ga na leqa ga ko se yaco makawa tiko mai. Okay. E tokaruataki tiko ga ni dau vakamuria lesu na leqa qo, kemudou na raica, e lesu tale ki na matavuvale ga, vakaleqa mai na matani qo. Na leqa ni matavuvale, e cawiriwiri tiko ga na veitalanoa qo. Okay, ni sa na mai raica, rau sa baci complain o Miriama vata kei cei? Vata kei Eroni. Rau sa veitalanoataka rau. Io, na vuku ni veiliutaki ko a yaco. Okay, ira kece qori, nanuma tiko. E yaco tiko mai na gauna se ra toso tiko ga kina. Okay. Ni ko na raica. Au sega ni kila kemudou se raica na screen qori se. Sega. Ai, e lecaki tiko vakalevu na internet. Somebody's working. All right. Oh. Must be coming up. Sa na lako kea. All right. Io. Good. Donu. Okay, dou sa vosota. Era tiko vakalevu na vica na ka lako tiko qo, e? Okay, ya na ka tou sa na raica tiko. Me yacova. Okay, au kerekere, e dua e rogo tiko qori, au sa rogoci iko tiko vakalevu, sa sega ni vakila tale cava yaco tiko. Okay, vinaka. Raica na wase 13 kei na wase 19. Dolava tiko na Vola Tabu qori, mo vakaraica tiko na veitalanoa yaco. Okay, ka bibi ni o gauna wili vola tiko kina, iko na vakaraica tiko na iVola Tabu. Mo drau na vakila na italanoa e yaco tiko, e yaco soti vei na veika ko veitalanoataki tiko qori. Okay. Lako mai na wase 12, tikina e 16, dolava nomu iVola Tabu. Au vosota, baleta ni a sega ni biuta rawa kina ni a boko tu ni tau cina. A sega ni rawa ni vavarau tale kina mataka qo. Au sara toka ga na lima, keitou sa qai waqa rawa mai. Okay. Io, sega ni dua na ka ya. Raica na wase 12, tikina e 16. Bueno. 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 O na tawa mada laptop qo. O ni mami charge vinaka tu sa. Koto me dua na double adapter. All right, set. Okay, iko raica wase 12 tikina e 16. Io, io, master. Ka oti era sa qai toki. Okay. Iko na raica na leqa yaco tiko mai kere, iko na leqa nodrau vukavuka tiko mai o cei? Na vukavuka tiko mai nei Miriama, e? Oi. Oi, beautiful. Okay, raica wase 12, tikina e 16. Ka oti era sa qai toki na tamata mai Eseroci, ka laki tiko ena vanua liwa mai vei? Perana. Mai Perana. Okay, mai Perana qori ko qai yaco kina na wase 13 ki na wase 19. Okay. Iko na gauna iko na wiliwili tiko. Soni, nomu mic beka e on tiko. Sega, off tiko au. Off. E dua rau veitalanoa tiko, rau veitalanoataka na suka. Yalo vinaka, na rorogo kece e lako mai vei au, sega sara ga niu qai rogoca rawa tale tiko e dua na ka. Okay. Vinaka, iko na vakaraica tiko ya, na gauna qai lako mai ki na wase 13 ki na wase 19. Iko raica na italanoa kece yaco i loma qori, qori yaco tiko nodra keba mai Perana. Okay, na cava soti yaco mai Perana? Matai ni ka yaco na wase 13, 14 qori. Mo ra sa keba mai Perana. Matai sara ga ni ka, nanuma, ira sega ni vakadodonu toka mai ki na vanua liwa, ki na vanua yalataki. O ratou mai keba koso tale toka mai Perana, baleta mai Perana, me rawa ni ratou, me nodratou launching pad o ratou. Ko talai kina o ratou na cava? A matavuni. O ratou na yamatavuni. O ratou mai keba koso toka mai Perana, me rawa ni ratou talai na yamatavuni, me ratou takoso. Me ratou lai rai. Okay, kemuni sa na vakila na nodratou lesu mai na nodratou ripote na yamatavuni na wase 14. Na duidui ni talanoa ratou sa mai tukuna o ratou. Keitou sa lai raica na vanua, na vanua vinaka. Drodro kina wai ni sucu kei na oni. Ka vinaka ratou mai tukuna o ratou e tu mai na vanua ya. Okay. Ia. Na gauna qai tukuni na ia, sa tawase na ikumukumu qo. Sa tawase na ikumukumu qo, baleta na ripote ratou sa solia. Mai na 10, ratou toso dua na yasana, rau na rua, rau toso dua na yasana. Yaco tiko qori mai Perana, iko na vakawilika tiko, ira se bera ni yaco. Ko na vanua qori na wase 14, ko sa qai rarawa kina na Kalou. Sa qai tukuna kina o koya vei Mosese. Kemudou dou sa na sega ni curu na vanua yalataki. Me vaka na dede ni nomudou a butu vanua mai. A taura? E vica na siga? 40. Okay, mai vei ya? Kenani. Nodra 40 na siga me tekivu mai vei? Tekivu mai. Tekivu mai vei? Hey, come on, come on. Tekivu mai Ijipita se tekivu mai Saineai, na 40 na siga ya? Tekivu mai Ijipita. Tekivu mai na vanua ratou talai kina me ratou lesu mai 40 na siga. Nanuma, o ira toka mai Ijipita. Toka mai ki Saineai o ira, e vica na yabaki? Dua. Ei. Rua. Okay, sa qai soli vei dua. Kena ibalebale qo na 40 qo, 40 ga na, me taudaku kei Saineai. A taura, e? So na rogoca so na dauvunau, na tou dauvunau, 40 na yabaki nodra biubiu mai Ijipita. Dou vaqo, raica o ka qo, wilika tiko ni Vola Tabu, sega. Ke sega, baleta na leqa gona ya ni so na gauna era sega ni tiko ni kila na balavu ni gauna ko lako tiko mai ya. Na iyaloyalo levu ni vola. Ni o sa raica ga na iyaloyalo levu ni vola, sa rawarawa nomu vakasema tu ga. Okay. Ya na italanoa tou sa raica, era sa qai mai wavoki tiko ira na loma ni lekutu. Me vakacava na kena balavu? 40 na yabaki. Okay, ko na italanoa qori, ni nodra mai wavoki ena loma ni lekutu. Sa i koya sara ga na italanoa ko dou a veitalanoataka tiko kemudou ena lesoni wili vola vakasigatabu, na siga cava? Na noa. Noa. Koya na lesoni koya na lako ena macawa qo. A taura? Volai tiko qori na Iperiu wase vica? E va na record ni talanoa qo. Volai tale tiko mai na Same 95. A rawa ni taura? Okay, ni ko na wilika, kevaka iko sa wilika oti tale nomu lesoni na macawa qo, iko na raica kina italanoa e tu kina. Na italanoa ni ka ko yaco qo, ko tou veitalanoataka tiko qo. Na gauna iko na qai lai wilika tiko kina nomu lesoni, na lesoni qo. Tukuna tiko vaqo. Gadreva vakalevu cake. E? Longing for more. O gadreva vakalevu cake. Na italanoa qo, ko na gadreva vakalevu cake, ko e refer vakalevu tiko ki na vanua sara ga tou mai kele toka kina qo. A taura? Na ivola ko tou vakaraica tiko. So, na gauna ga iko sa na kila kina, iko sa tekivu semasema. Matai ni Korinica wase e 10. Na ka ko yaco vei ira, nodra lako tu mai na loma ni lekutu, e ka ni vuli vei kedatou. So, vica na tiki ni Vola Tabu iko raica tu ena nodatou lesoni wili vola vakasigatabu qo. O koya e sema lesu tale mai ki na tiko voli mai na lekutu ko tou veitalanoataka toka. Okay, Jerry? Naka. Okay, iko sa na vakaraica kina iko. O ratou sa mai tao. Oti na wase 13, 14, sa tukuna na Kalou, kemuni sa na sega ni lako. Okay. Ni sa na cawiri tale i ke. Lako, lako mada raica nomu Vola Tabu na wase 14, tikina e 15 ki na 16. Qori na, ni oti na nomu na raica tiko mai, gauna sa yaco kina iduidui, e? Raica mada na wase 14 ni Lako Yani, ni vosota, sega ni Lako Yani. Tiko voli mai na lekutu, wase 14, tikina e 4. Cava e tukuna? Era sa veikaya. Era sa veikaya. Me cava? O kaya ira, tou lesia mada e dua me turaga me da lesu tale ki Ijipita. Okay, o ira sa via mai digia tale e dua nodra iliuliu me kauti ira lesu tale i Ijipita. Sa toro tiko. Marautaka na Kalou se sega? Sega. E sega. E ya na vuna iko na vakawilika tiko, tukuna vaqo o koya ni ra tamata cava, domoqara, vakatovolei koya vakaca. A taura? Kevaka kemudou, au sega ni kila a cava nomudou veitalanoa ni lesoni kemudou cakava na noa, baleta au a sega ni curu rawa mai, a wale sara na yagoqu. Okay, ke kemudou na vakawilika, kemudou na raica lesoni, ni quote tiko mai na vunau, na tiko voli, na Iperiu, wase 4, o koya lai quote lesu tale mai o koya mai na Same 95. Ke ko na wilika na Iperiu wase 4, au sa nuitaka ni so vei kemudou sa wilika oti. Kevaka dou sa via rogoca na domona, kakua ni vakaukauwataka na lomamudou. A taura? Okay. Vakasama kece iko na raica mai, tukuna vaqo. Ni oti sa qai, ni oti na gauna qori, tukuna sa qai lokuci e dua tale na siga. Sa qai lokuci e dua tale na siga ko koya. Au sa tukuna tiko na Iperiu wase 4. Me vaka sa vosa kina ko Tevita ka kaya. Mai na Iperiu wase 4, me vaka vosa kina o Tevita ka kaya, mai na tikina e 7 ni Iperiu. Iko na lai raica na tikina i cake, kitaki ko koya ki na Same 95. Ko na matanivola lalai. Ra Same 95, Iperiu wase 4, iko raica e vagataki kece tiko na lesoni ni macawa oqo. O ratou veisemasemati lesu mai. Na leqa ni ka yaco na Iperiu wase 4, ko e talanoataki na Iperiu wase 4, lai lavetaki, quote-taki Tevita na Same 95. Ko ra volai kece tiko qori na lesoni macawa oqo. O koya e kitaki iko lesu tale mai ki na buca mai vei? Ki na vanua liwa mai vei? Mai Perana. Ko e kitaki iko lesu tale mai vanua liwa mai Perana, ko e yaco tiko kina nodra kudrukudru tiko ira ena italanoa baleti iratou na spy. Kei nodra cudru toka oqo ira na Isireli, me ra sa digia tale e dua na nodra iliuliu me sa kauti ira lesu. Okay, na ka iko na vakaraica. Na gauna iko sa na tekivu raica kina e lalo, na iVolatabu iko sa na tekivu semasema ga mai na italanoa. Okay. O ira sa vinakata me digia e dua na nodra iliuliu. Okay, tou kaya mada vaqo. Kevaka me sa na yaco ya, me sa dua na nodra iliuliu me sa kauti ira lesu, na cava sa na vakaleqa? Vakaleqa na inaki ni nona kacivi ira na Kalou baleti koya na noda qaqa. Alright. Na vuna e sega ni taleitaka tiko kina na Kalou na nodra ivukivuki, baleta ni o koya kauti ira tiko na vanua yalataki ena vuku ni nona basika na noda qaqa. Koya me mai butuka na qavokavoka na igata. Koya me na vu ni veivakalougatataki e vuravura taucoko. Ya na vuna iko na dau raica tiko kina ni dau waqa na cudru ni Kalou. Sa na qai vei nona vosa ni yalayala? Ke ra sa suka oqo, rau tamata domoqa. Ia nanuma vinaka ni ko na vakawilika toka mai na Same 95. Cava iko na raica tiko kina? Ko e quote-taka tiko na experience oqo. Okay, vosota, me tou lade ga vale i tuba. Lai dolava nomu 95 ni Same. Seta, sega, sega, vosota. Tou lai tekivu mai na Iperiu wase 4. Noa, kemudou sa tara mai na Iperiu wase 4 na Noa, se bera? Se bera. Se bera, oi, okay, right. Tou sa na raka rawa yani qo. Iko na lako mai na Iperiu wase 4, okay? Just to help you to get a feel of it, eh? Mo na vakila na cava iko cakava na nomu tara na nomu iVolatabu. Na gauna sa na veitalanoa kina na qaqalo ni ligamu vata kei na nomu drau ni veva, you're just set to go. Okay. Wase 4 tikina e 7, sa raica? A sa qai lokuca tale e dua na siga ko koya sa tukuna ko Tevita ka kaya, ena siga oqo ni sa oti na gauna dede me vaka sa kainaki. A? Io, ena siga oqo, kevaka dou sa via rogoca na domona, kakua ni vakaukauwataka na yalomudou. Okay, raica na siga qori, ko lelevu dou qai confuse tiko kina. Qori ni sa loku me dua tale na siga cava? Dua na siga tabu vou. Sa dua tale na siga tabu. Vata na tikina koya lako tiko mai cake, tikina e 4, e? Dua na tikina sa vosataka vaqo ko koya na ikavitu ni siga. Sa vakacegu na Kalou mai na nona cakacaka kece ga sa kitaka ena kena ikavitu ni siga. Ia oqo tale ga, era sa sega ni curu ki na noqu ivakavakacegu. O cei o ira na era qo? O cei o ira ko ra tukuni tiko na era? Ira na Isireli. Ira na Isireli. Era sa sega ni domo ga, era sa sega ni curu ki na ivakavakacegu ya. O cei na ivakavakacegu qo? Karisito. Kenani. O Kenani. O Kenani ni vakavakacegu o tukuni tiko qo. Ko na vanua yalataki ko ra lako tiko kina qo. Sa qai tukuna ko, sa qai lokuca e dua tale na siga ko koya. Sa tukuna ko Tevita ka kaya. Okay, ni o lako cake i cake. Ena siga oqo. A raica na vosa ya? Kevaka dou sa via rogoca na domona. Ko na siga oqo. A na siga cava ya? Na siga ko sa qai loku. Na siga ko sa na qai loku. Me ra qai mai cava? Me ra qai mai curu kina o ira na vanua yalataki. Nanuma tukuni tiko qori ni sa oti na gauna cava? Gauna dede. Dede. Na gauna dede, a e vica na yabaki ya? 40. E na 40 na yabaki, ko da veitalanoataka tiko. Talanoa kei na veicudruvi qori, yaco kece tiko mai Perana. Koya na toro pick-taka mai na lesoni na macawa qo. Okay. Iko na lako mai na wase e 7, na wase ni vola vata tiko qori, tikina e 7, ena siga oqo. O iko na raica na, kevaka e vakamatanivolavi lalai tiko na nomu iVola Tabu. Iko na raica na e dua na matanivola lailai e kabi tiko kina, na cava? F. Na F. Takoso i sau. Cava iko raica kina? Takoso na margin. Same. Same 95:7. Same 95. Okay. Tiko qori vei iko nomu lesoni Sabbath school, sega? Io. Alright, ke tiko nomu lesoni Sabbath school, nomu dolava nomu lesoni Sabbath school, iko na raici rau ni rau veimuri sara toka ga mai va na lesoni. Okay? Io. E rau veimuri tiko mai va na lesoni. Okay. Lako lai dolava tale na Same 95. Ni dou sa na kila qo kemudou na itokani, sa na oti kina na vakamacala vuso ga na gusu na gauna ni Sabbath school. Ni sa noda Kalou ko Jiova, ko i keda na tamata ni nona vanua kei na sipi sa tubera ko koya. Ena siga edaidai kevaka dou sa via rogoca na domona, dou kakua ni vakaukauwataka na yalomudou me vaka ena veivakacudrui, me vaka ena siga ni dau vere mai na lekutu. Ia, cava yaco? Era dau veretaki au kina ko ira na nomudou qase, ka vakatovolei au vakaca, ni ra sa raica tiko na noqu cakacaka. E 40 na yabaki. Na yabaki, kau a rarawa kina vei ira na itabatamata koya, ka kaya, era tamata dau lako sese na lomadra, era sa sega ni kila na noqu ivalavala. Ia kau a bubului kina vei ira ena noqu cudru, ni ra na sega ni curu ki na noqu ivakavakacegu. Okay, sa rogoca na ivakavakacegu ya? Iko vosa ya ko keitou se qai biubiu ga mai kina qori, mai na Iperiu wase vica? 4, tikina 4. Wase 4. A taura? Donu. Mai na Iperiu wase 4. Okay. Ia o koya quote tiko qori o Tevita, ni quote o koya na volavola toka qori na Same 95. Koya quote i vei o koya? Tiko mai na Lekutu. Tiko mai na Lekutu. Tiko voli mai na Lekutu. Wase vica? 14. 12. Wase 14. A yaco tiko mai vei na italanoa ya? Perana. Ai, yaco tiko mai Perana. Perana na vanua ra sa mai butu kina o ira. Me rawa ni ra, me ra scheme taka rawa o ira, me ra lako ra talai iratou na scout, me ratou lai scout taka rawa na vanua. Ni bera ni ra lako kina. Ira sega ni direct toka me vakadua i kea. Okay, sa rawa ni taura. Sa ga mo raica tiko na iyaloyalo levu ni talanoa. Koya sa qai tukuni kina vei ira, nikua dou sa na vakarau mo dou swing i ke. Alright. Dou via taroga dua na taro bera tou toso? Vinaka vakalevu. Okay, nodratou keba toka ga mai Perana. 25, 14:25. Sa tukuni qori ni sa na cava? Okay, vosota. Lesu mai 14:18. Sa tiko qori 14:18? 14, sorry. 14, 15, 16. Dou mada wilika vei kedatou. Ka ra sa tukuna ki na lewe ni vanua oqo, I Jiova era sa rogoca oti, kemuni sa tiko kei ira na tamata oqo, ka ni ra sa sega ni raici mata. Tiko, 14, tiko voli mai Lekutu, 14, tikina 15, 15 kei na 16. Kevaka ko ni sa vakamatei ira na tamata oqo. Me vaka era le dua ga na tamata. Era sa qai vosa ko ira na veimatanitu. Era sa rogoca kemuni, na kemuni rogorogo ka kaya, sa sega ni kauti ira rawa na tamata oqo ko Jiova ki na vanua ka bubului kina vei ira. Sa qai vakamatei ira kina ko koya ena vanua liwa. Okay, ki na vanua sa bubului kina ko koya, bubului vei cei? Eparama. Eparama. Na nodrau, na bubului e cakava ko vei Eparama, na wase ni vola ni Vakatekivu, wase e vica? Au sa na kauti kemudou lesu tale tiko qo. Wase 12. A taura, au na solia na vanua oqo vei iko vata kei ira nomu cava? Kawa. Nomu kawa. Okay, na bubului qo qai sealtaki ena dua na veiyalayalati. Mai sealtaki na wase e vica? Ai, o koya gona kau tukuna mo dou dau vuke lesu na nomudou notes. Na wase 17. Au sa tukuna oti vei kemudou ni tou na toso tiko e liu, na dreti kemudou lesu i muri. Baleta mo saga e dua tiko ga na gauna mo raica tu vakadua na iyaloyalo taucoko. Okay, na wase 17. Me sealtaki ni na vu ni kawa nei Eparama ena vu ni veivakalougatataki. O cei tiko na kawa nei Eparama ko na mai vu ni veivakalougatataki qo? Jisu Karisito. Right, o koya na noda qaqa, o Jisu koya na lako mai. Qai sealtaki vakacava? Sealtaki vakacava na veiyalayalati ya? Veicilivi. Ulunivanua mai Moraia. Right, na cut, na cut. So iko Meli, iko sa lai tiko tale qori na wase 22. Sorry. Na cut, na covenant ya caka ga mai na 12 kei na 17, na tikina vata kei na 17, e? Qai sealtaki ena dua na cut. Ko na cut ya ni tukuni vaqo na vanua bubului kina, nanuma sega ni ka wale ga na bubului ya, bubului ya. A mai dregati tiko ena dua na cut. A taura? Ni sa caka na cut, o cei tale ga sa vesu i loma? Na Kalou sa vesuki koya tale ga. Vua na veivosaki ya. Sa vakadinadina tiko na cava? Na cut ya. Na cut. Okay. Ya na vanua iko raici Mosese, laveta cake tale mai o koya na cava? Na veiyalayalati ya. E? Na gauna e leqa kina, laveta cake mai o Mosese na cut, me ra dra bula tiko ga na tamata. Okay, lako mai na 18. Tiko mai na Lekutu. E, tikina 18. Io, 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 koya ga na wase ni vola ga tu vamuria tiko qori. Ko Jiova. E, tikina, o na wilika mada vei iko na tikina 17. Io oqo. Me levu mada na kaukauwa ni noqu Turaga. Raica ni vakayagataka na vosa na kaukauwa ni noqu Turaga. Na Turaga, na Kalou kaukauwa. E yacana tiko vei ira o El Shaddai. Okay? Okay, tukuna vaqo o koya, na kaukauwa ni noqu Turaga. Me vaka na nomuni vosa ni kemuni a kaya, ko Jiova sa vosavosa vakadede, ka sa levu na nona yalololoma. Sega ni sauma na ivalavala ca kei na talaidredre. Ia sa sega ga ni vakadonuya na tamata ca. Okay. E ca tiki na wase ni vola cavuta toka o Mosese qori. E kau mai vei ya. Tukuna o koya na Kalou ko e tukuna qo. E? Tikina 17. Me vaka na nomuni vosa ni kemuni a kaya. Ko Jiova, ko Jiova sa dau vosavosa vakadede. Sa Kalou yalololoma. A taura? A sega ni sauma na ivalavala. E kau mai vei ya. Ulunivanua Sinai. Ulunivanua Sinai, wananavu. Wase vica? 34 beka. Wananavu, 34 beka, sa donu ya. Tikina e vica? Nawa, se cegai mada, me laurai. Ko na ka au tukuna, dau lesuva tiko nomu notes. Me rawa ni o raica tiko na iyaloyalo levu, era sega ni tasere na ivola qo, ratou veivesu toka ga. 6 kei na 7. 6 kei na 7. Wilika mada mai, Soni. 6 kei na 7. A sa lako tu e matana ko Jiova ka kacivaka, ko Jiova, ko Jiova na Kalou sa yalololoma ka dau lomasoli, sa vosavosa vakadede ka levu na nona yalovinaka kei na dina. Sa dau yalovinaka tiko vei ira na veiudolu. Sa sega ni cudruvaka na caka ca kei na talaidredre kei na ivalavala ca, ia sa sega ni vakadonui ira na cala. Sa cudruvaka na nodra caka ca na qase vei ira na luvedra kei ira na makubudra, ka yacova na ikatolu ni tabatamata kei na kena ikava. Okay. A taura. Ya na vanua sa kauta mai kina qo o Mosese. Ia na nodra sa vakarau wavoki qo ira. Me ra sa wavoki ena 40 na yabaki. Na cava sa na yaco kina? Sa na saumi ke vei ira na ca. A taura? Sa na saumi ke vei ira na ca. Ko ira na lala qase, ko ra tekivu mai Ijipita. Me ra sa na cava? E yali yani. Me ra sa na yali na loma ni lekutu qo. Me sa qai saumi qo vei ira na ca ko e caka mai vei? Pera. Pera. Mai Saineai, nodra lako tu mai ya. Oi. A taura? Taura ko, okay, au sa na qai sauma qo. Saumi Perana. Okay, sa mai saumi tu qo i Perana. Mai Perana, me sa na vakarau kina na detour. E? Me ra sa na cowiri lesu tale. Ko na Ijipita ko ra via lako tiko kina. Me ra sa digitaka dua nodra iliuliu. Oti mada ga qo ra cowiri lesu tale vaya, oti era sega ni yaco sara i Ijipita. Era lai cowiriwiri lesu tale mai. Era na cowiri wavoki toka i ke. Me 40 na yabaki. Sa lailai tale na keba ra cakava toka mai vei? Mai Saineai. Okay. Sogo na wase 14. 25 ra sa lesu o ira. Okay, wase 16, 17, rebellion nei Kora. Rau tukuna tale o Kora, a cava drau vakalevulevui kemudrau tiko kina? E? Mosese vata kei cei? Vata kei Eroni. Okay. Oti ga ya, Ni ko na yaco mai na wase 20, tikina e 2, vata kei na wase 21. A cava sa baci yaco? Toki. Didi tale na tamata. Era sa biubiu. A baci toso. Nanuma tiko na imatai ni slide au vakaraitaka vei kemudou. Wase 1 kei na wase 10A. Yaco mai na ulunivanua o Saineai. 10B to 12. Toso o ira mai na ulunivanua o Saineai me ra yaco mai Perana. 13 to 19, yaco tiko qori mai Perana. 20, 21, sa toso tale na ilakolako, ko na ilakolako qo me sa toso voleka yani kina cava? Buca mai Moapi. Kei na buca mai Moapi. A taura. Ra cacawiriwiri tiko, cacawiriwiri tiko, me sa qai nodra next stop sara ga me ra mai keba ena buca mai Moapi. Iko na raica mai na chapter 20 qori, wase 20 kei na wase 21, nodra complain na tamata. Sa tiko na wase 20 qori? Io. Okay, tikina 11. Era mai gunu vua na cava? A sa dodoka na vatu. Na vatu. Na vatu ena nona ititoko. Okay, cava cakava o Mosese? Tukia vakarua. Sa tukia koya vakarua. Okay, sa tukia vakarua, ni a cava tukuna vua na Kalou me cakava o koya? Dusia. Dusia. Ia, koya me a vosa ga vua na vatu. Ui. Qo e mokuta o koya. Ena kena imatai ni gauna, a tukuni vua mokuta, strike it once. A taura. Iko, kevaka iko na vakawilika, e dua na nomu lesoni na macawa oqo. Matai ni Korinica wase 10. Au nuitaka ni sa dau wilika oti nomudou lesoni. Ka sega ni se baci sega sara tu ga ni wiliki, qai waraka na mataka ni Siga Tabu. Mo mai vuli lesoni, mo qai ra lai vusa na gusumu na vakamacala vua nomudou kalasi. Okay. Iko na lako mai na wase, matai ni Korinica wase 10, tikina e 4. Lako sara tiko ga mai na nomudou lesoni na tikina qori. Na nodra lako tiko mai qo ira loma ni lekutu. Tukuni vaqo era sa mai gunu ena vatu vakayalo sa muri ira. Na vatu oya na cava? Na Karisito. Karisito ena strike-taki vakavica? Vakadua. Vakadua ga. Kemudou rogoca tiko ga vitalatala e pai ni vosa mai kina o koya. Vakadua. Ia o Mosese qai namuraka vakarua. Na cava sa mai vakila o Mosese qo? Sa vakila tale ga ke o Mosese na bibi ni colacola ni nodra vosa kudrukudru tiko na tamata. Sa lai vakila o koya na kena bibi, sa sega ni vakasama vakadodonu o koya. Tukuni vua, lako ga lai vosa kea, dusi yani, samuta o koya. Bang. E tukuna vei koya, tucake i kea, vosa me ra raica na tamata. O cei na iyaloyalo ni vatu ko muri ira tiko mai qo? Sa vakavuna me sa sega ni curu kina o koya ki na vanua yalataki. Okay? Okay, wase 21. A cava qori, wase 21. Rebel tale na tamata. A taura? Io, tiko voli mai Lekutu 21. A ra baci kudru o ira. Okay, ni ko na vakawilika na cava ra baci kudru vaka o ira. Cava qai tala mai kina na Kalou na gata vakabukawaqa me katilaki ira? Alo. Wase 21. Okay, vata kei na cava? Ra didi. E, cava ra didi vaka o ira? Kakana, wai kei na cava? Mana. Lako mai na wase 21 tikina e 4. A ra sa lako tani mai na ulunivanua ko Ori, ena sala vaka ki na Wasa Damudamu. E lako volita na vanua o cei? O Itomi. Era sa baci cawiri o ira, ko na Ijipita era via lako kina. Era sa sega ni lai yaco kina, era sa qai cawiri ga ni vaqara voleka na Wasa Damudamu, ra lesu mai. A sa waicala na yalodra na tamata ena vuku ni cava? Ni sala. A sa ra vosa vakacacataka na Kalou kei Mosese ko ira na tamata ka kaya, a cava drau sa kauti keimami cake mai kina mai Ijipita? Me mate ena vanua liwa, ni sa sega na kakana, sa sega na wai, sa vakavure lua ena loma i keimami na kakana vakacicila oqo. Kakana cava ya? Mana. Mana. Na mana. Okay, sa qai tukuna ga vaqo o koya, okay, gata bukawaqa, katilaki ira. E? Katilaki ira gata bukawaqa. Okay, iko via raica? O ira vakacudru i cei? Era vakacudru i cei tiko? Na Kalou. O cei era vakatovolea? Na Kalou. Vakatovolea na Kalou. Okay, o cei na Kalou ko ra vakasaga tiko qo? Jiova. Okay. Okay, donu. O koya. Ia cava na yacana e vakaraitaki koya kina o koya? Lako na matai ni Korinica, na udolu. Sa yau ga. Matai ni Korinica wase 10, ko kemudou vulica tiko na macawa oqo, kila o Meli sa vulica oti kece vakadua tu. Ke so vei kemudou sa wilika vakadua nomu lesoni, au na qai vosa tiko ni ko iko sa dodonu mo sa kila au vosa tu i vei. Lako matai ni Korinica wase 10, ko e basika tale ga mai nomu lesoni. Lako na tikina e 6. Ia na veika oqo sa ivakatakarakara vei keda, meda kakua kina ni dau gadreva na veika ca me vaka na nodra dau gadreva. Okay, tikina e 7. Dou kakua tale ga ni qarava na matakau me vakataki ira eso, me vaka sa volai, era sa tiko sobu na tamata me ra kana ka gunu, a ra sa qai tu cake tale me ra qito. Okay. Tou lako sobu. Meda kakua tale ga ni dau yalewa, me vaka era sa kitaka eso, a sa bale kina ena siga e dua bau na lewe 23,000. Okay, era refer tiko vei qo. Lako, lako sobu. Meda kakua tale ga ni dau vakatovolei Karisito, me vaka era sa dau vakatovolea eso, a sa kati ira mate na veigata. Okay, a mai kati ira na gata, ka ra mate kina na ikumukumu levu ya, era vakatovolei cei? Vakatovolea na Kalou. O cei tukuna tiko ira o Paula? Karisito. O Karisito ga, koya lako tiko mai vata kei ira. Na taura, o koya na vatu vakayalo ko ra gunu kina. O koya tale ga na cava? Koya tale ga ko ra mai vakatovolea vakaca, ko qai katilaki ira kina na cava? Gata. Na gata. Ya na ka me laveta cake tiko ira o Paula. E na vuna iko na raica kina va nomu lesoni, o ratou lako vata kece tiko mai. Iperiu wase 4, Same 95, matai ni Korinica wase 10. Oi, na ka biu yani qori nomu lesoni, sega ni biu yani vaqori, vaka me rawa na lesoni. O ratou veisemati tu, mo rawa ni o raica ga na dua na iyaloyalo, dua ga na slide. Vaka dua na itaba, iko raica kina. O raici kemudou kece na lewe ni group qo, tou tu kece ga na dua na itaba. Kevaka sa rawa ni vakaraica na iyaloyalo qo, ena dua na iyaloyalo levu set. Iko rawa ni raica nomu lesoni, ke iko rawa ni summarize-taka ga ena dua ga se rua na yatuvosa. Yatuvosa cava iko na cakava? A raica? E sega, iko na vakaraica na noda veitalanoa, noda lesoni, vuso ga na gusu. O le oti na noda vuli, dui tautau tu na ka da vakaraitaka tu. E sa toboki keda na gauna. A toboki keda na gauna, sa tini noda lesoni. Ni da qai mai, e? A lesoni vinaka, sa lekaleka na gauna. Sega. E sega ni lekaleka na gauna. O kemudou ga vata kei qasenivuli, sega ni umana rawa koya na lesoni, me kauta ga mai o koya na iyaloyalo cava e laurai tiko. Ena dua ga na slide. Lekaleka, lekaleka noda vakasama. Era lekaleka ga nomu vakasama. E dina o tu Meli, ya na ka dina ya. Okay. Ato oti ya. Okay, ni oti na wase 20, 21 ira toso tiko. Mai na 22 ki na 36 Mosese, Tui Dama. 22 ki na 26. Era sa yacovi o ira. Moapi. 22 kei na 36. Iko lako mai na 36. Era sa tu i vei qo? Lako mai na 22. Verse 1. A sa toki ko ira na Isireli ka laki tiko mai na vanua cecelevu mai Moapi, ena tai kadua ni Joritani, sa donu i Jeriko. A raica? A ko na vanua qori, qori tale ga na vanua ko ra lai keba toka kina o ira me yacova na nona mai volai na ivola ni Vakarua, tou na qai tara tiko, tou ulutaga ka tara. Okay? Au se tukuna rawa tu qo, iko na qai tekivu na Vakarua, tou na qai tara tiko yani mataka. Alo vinaka, au saga tiko mo skim tiko i liu, e? Kua ni waraka tiko ga me tou lako ga mai qai mai cava. Okay, lako na Vakarua. Io, sega, vakarau sogo na wase ni vola qo. Otioti sara ga ni tikina. A taura? Tikina 13. Oqo na ivakaro kei na lewa sa vakarota ko Jiova vei ira na Isireli ena gusu i Mosese mai na vanua cecelevu ni Moapi. Sa voleka ki na Joritani, ka donui Jeriko. A taura. Sogo kea na ivola ni tiko voli mai na lekutu. Ko ira sa mai keba mai Moapi. Kena ibalebale na vanua tale ga oqo sa na vakarau solia kina o Mosese na iotioti nona cava? Nona address. Na cava tukuna vua na Kalou baleta na nona mokuta na vatu? Raica ga na siga butuka. O koya na siga butuka. Ia na vanua ra sa keba toka kina oqo, o ratou takoso ga i tai sa butuka. A taura? Koya takoso ga i tai sa na butuka. Ia ko na Joritani ya. Tauri ga dua na vatu viritaki yaco i tai, o koya sa na siga butuka. Ia o koya sa tu sara tu ga mai na tai ni waisana oqo. Ya na vanua sa na vakarau the end kina o koya. Ni na vakarau mate ke o koya, me na sega ni butuka na vanua ya. Ka ga sa na yaco oqori. O koya sa na cava? Solia na iotioti ni nona cava? Nona address. Ni bera ni na mate toka o koya na tai ni wai qo. Na iotioti ni address ya. Sa o koya sara ga na ka ko na volai na Vakarua. Tou na qai mai veitalanoa kina ni mataka. Na address ni Vakarua. Otioti ni vakasala na Vakarua. Ena cakava toka o koya na buca mai Moapi. Na vanua ko mai sogo kina oqori na ivola ni tiko voli mai na lekutu. Okay? Dou via taro dua na taro? Naka, Master. Tou raica na ivola ra sigi tasere. Na ivola ratou veisemasemati tiko ga mai. O kedatou ga da ka da dau cakava, da lade ga mai lai tomika dua na tikina, sega sara tu ga ni da vakila na cava tiko na tikina. Au sa qai mai tukuna, e vica na dina levu au raica tiko i ke. Dina qori dua na dina sa ciri duadua. Na dina ra veituitui, ra veisemasemati tiko ga. Okay. Okay, ya na iyaloyalo. Meni. E? Na iyaloyalo kedatou vakaraica, ko kaya tiko kina, au na vuna ni dou qai vakawilika tiko mai vaqo. O, ia sa ra vaka tiko qo ira. Sa rauta me qai tukuna vei ira na Kalou dua na vosa, na wase 23. Raica na wase 23. Ni Tiko Voli mai na Lekutu, tikina 19. Nona mai lagasere toka o cei? O cei mai lagasere toka i kea? Mosese. Sega. Pelami. O Pelami. Pelami. Nona lagasere toka i kea o Pelami. Nona lagasere toka o Pelami. Tamata na Kalou me mai vosa lasu ko koya, se luve ni tamata me veivutuni. Sa kaya li ko koya ka na sega ni cakava, se sa vosa li ko koya ka sega ni vakayacora? Okay, raica o koya, dua tani na ka me mai cakava. Koya dua tani na ka me mai cakava. Ia na gauna sa cakava kina o koya, sa dua tani tale na ka e cakava, e? E dua sa wavokitaka na veitalanoa ya. Okay, baleta na vakasama tou raica tiko qo. Na italanoa ena loma ni Lekutu, e laurai tiko kina na nodra cava na tamata? Na nodra vakaduduile. Vinaka vakalevu. Nodra vakaduduile na tamata. Talaidredre. Nodra sega ni dau dinata o ira na nodra veiyalayalati kei na Kalou. Io, ka kece ga tukuna o Jiova keimami sa na cakava. Mai na vakayaloyalo levu ni nodra vakaduduile na tamata. Sega ni dau yalodina. Tou qai raica vata kei na backdrop levu ni Kalou cava? Kalou yalodina. Tou maroroya na nona veiyalayalati vata kei ira. Ena dela ni unfaithfulness, e laurai tiko kina iyaloyalo ni Kalou e yalodina, a faithful God. Ni bula koya vata kei ira na rebellious people, unfaithful people. A taura. Lako mai na wase 24, tikina e 17. Cava volai kina? Au sa raici koya ka sa bera ga ko koya. Au sa raici koya ka sa yawa ga ko koya. Ena vura mai e dua na kalokalo mai vei Jekope, ka tubu e dua na ititoko vakatui mai vei Isireli, ka yavita na veiyalayalati ni Moapi, ka vakawabokotaki ira kece ga na luve i Seci. Ena tubu mai e dua na cava? Dua na vura. Io, e cava e tukuna o koya? E tubu e dua na kalokalo. Dua na kalokalo. Titoko. Okay, talei. Na cava me talei vata kei Meli, au sega ni kila drau na vakasamataka datou vuli mai na vale tabu se? Authority. Io. O cei na authority, o cei na titoko ya? Na qaqalo ni liga ni Kalou. Okay, e dusi cei tiko? Karisito. Jisu. Okay. Koya e biu toka kina va na loma ni cava? Loma ni kato. Loma ni kato. Loma ni kato. E yaloyalo tale ga ni cava qo, ni titoko nei cei? Eroni. Eroni, ia. Io, titoko ni cava? Baleta sa toka kina titoko, na cava na ititoko? Authority, cava tale e dua? Vakadinadina. Na titoko, titoko, na vakaraitaki ni yaloyalo ni cava? Vosa ni Kalou. Na shepherds. Ai. Oi, lei. The tent, sorry. The tent of meeting. Nanuma? Na tent of meeting. So koya qori qai lako mai qori, o Pelaki sa tukuna, sa tukuna Pelami, sa tukuna tiko mai o koya, na Kalou biuta toka gusuna. Ena vura mai na kalokalo. Kalokalo cava qori? O na kalokalo qori, ko ratou mai cavuta, o ratou o cei? Maciu, wase 2. Tamata vuku, tamata vuku e tolu. O ratou na tamata vuku le tolu. Keitou a raica na nona kalokalo. A cavu yani kina na kalokalo. Nona ititoko. Baleta o koya e sega wale ga ni lako mai o koya. Tiko vei koya na authority tiko vua, na Joni 13. Sa soli vei au na lewa. A taura? Tiko vua, wilika, sa soli vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. Maciu 28. Tiko na Joni 13. A dou taura. Ka kece ga kemudou na vakaraica, ni dou sa na vakaraica vaqo, dou na raica na iVola Tabu ni semasema kece vadua. A ratou me qai tukuna vaka na iVola Tabu ni o koya tiko ga na ivakatawa vinaka. No wonder, o koya ga na vale tabu, o koya ga na kato ya, o koya ga na ivunau ya, o koya ga na madrai ya, o koya tiko ga e dusi koya toka ga na ititoko ya. Authority tiko vua. Ia o koya tale ga na nodra shepherd king. A taura? The shepherd king, Meli. Koya na lako vata kei ira. Tou raica kece tiko mai na vakasama qo, e dusi Jisu kece vadua. Dou raica, au na lesuva tiko vavica na veitalanoa tou sa cakava oti mai, me rawa ni dou raica na vanua tou semasema lesu tale tiko kina. Au sa nuitaka ni sa na rawa ni matata vei kedatou na veitalanoa nikua. Ni bera ni tou na qai dolava yani na veitalanoa ena bogi ni mataka. Yacova na gauna oqo, kevaka e dua vei kemudou via tukuna dua na ka se sega, kena ibalebale sa dodonu me dua na veivuke levu ena nomudou lesoni ni macawa oqo. Dodonu me veitalanoa kina ena bogi ni Vakaraubuka ni bera ni tou qai mai raica vata ena mataka ni Siga Tabu. Au sa dau dredre lo toka ga, so na gauna ni oti ga au veicuriyaki tiko vua na kalasi ni Sabbath School, na vei platform ra dau tiko voli kina o kedatou na veitalanoa i loma oqo, e. Au curu ga yani, au lesu mai, au rogoca oqo i kemudou. Na tamata qo a veitalanoa kece ga caka i sara qo, lai kolotaka i sara ya. Au via rogoca au, na cava mada a vulica o koya vakataki koya loma ni macawa. Au sa na vuna au sa sega ni dau vosa yani. Au sega ni dau vosa yani, au dredre ga, oti au curu lesu tale i tuba, au lai dara tale vua na dua na vanua meu lai raica na cava yaco tiko. Sa na kilai tiko qo, kerekere, kakua ni qai cakava tale. Sega, io, au sa kilai ira vinaka, au sa kilai ira vinaka tiko ga na qai dau mai study vua na gauna noda dau vuli mataka lailai. Io. Okay, vinaka vakalevu sara, dou na raica ya, tou sa sema vata tale ga mai na nodatou lesoni ulolo vakaSiga Tabu. Mo raica na nodatou veiwekani. Vinaka vakalevu Sekove mai Yanuca, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Yanuca. Kemudou na turaga, dau raica tiko qori e dua Sekove Dikiwai, e? Koya sema sara tiko mai Yanuca. Mai Yanuca mai Serua, na yanuyanu sara i wai ya. Sa yadra, yadra vinaka. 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 Yadra, yadra. Mai. Ko na toso tiko mai qo, ni bera ni mai sogo na tiko voli mai ni lekutu qo, rau sa mai bera ni nona last address o Mosese. Oti ga ya rau sa veisau, rau hand over i ke vata kei Josua. E tou na qai lai raica na hand over qori vua na i Moapi. Ko na vakarua tou na lai tara qo. Okay. Mai Perana i Moapi. Io, mai Perana i kea. Ena gauna qo ni lako tiko mai o Josua, o koya nona, koya understudy tiko mai. Okay. Kei na veisoli qori, na vakarua tou na qai tara ni mataka, qori na last address cakava o koya. Ena buca mai vei? Mai Moapi. Na Moapi ko ra sa mai kele toka kina qori. Ni sogo toka kina na ivola ni Tiko Voli mai na Lekutu. Ni bera ga ni, bera ni handover. Io, ni bera ni handover o koya. Bera ni handover. Tataunaka tale o koya na vakarua, ko na ibalebale ni vakarua ya. Na kena tokaruataki tale na cava, na lawa, tou na qai mai raica tiko ni mataka. Sa donu. Last address. Qo ena veivaka toka ga na vunau ni soro. A raica vunau ni soro? Kacivaka tu ga na Kalou mai vei? Mai loma ni vale. Kacivaka mai tuba. Mai loma ni vale. Ena Lako Yani 40. Sa sega ni curu rawa o Mosese. Sa tu ga ni tuba. Qai dola na vunau ni soro, sa kaci mai na Kalou mai loma. Mosese, qo ra ka mo tukuna. Kacivaka tu ga mo koya na ka kece ko volai tu qori. Ko na symmetrical design, ko tou a raica tiko mai qori na vunau ni soro. Vakacabo isoro e lima, vakatabui na matabete, na bula savasava i ke, kolai iratou i loma na wase 18. 16 kei na 18, na cava ya? Na Siga Tabu ni veibuluti. Oti ga cabe cake tale sana qo. Vakasavasavataki na yalo, na yago i sana qo. Lako cake tale i cake, tukuni tiko sana ya na cava? Vakasavasavataki ni cava? Na qualification ni matabete ko vakatabui sana qo. Tou sa qai lako tale, rituals tale ya na vitu na Siga Tabu. Na sa gauna ni solevu, sota vata kei na lima na vakacabo isoro i sana. Sa qai cakava na Kalou dua tale covenant. Kevaka iko na vakila tiko na pattern ni volavola ya, iko na kila na cava iko vakatukuna tiko. Koya au sa ka au via kaya rawa vei kemudou qo, na gauna dou sa na kila kina, yalovinaka, maroroya na yalomu. Baleta kevaka e sega, ia sa na dua na ivalavala ca levu na ka iko mai raica qo. Baleta ni o sa na tekivu vakalewa kina na veimataqali vunau e lako tu. Yaco sara tu ga kina na veimataqali vunau tu i gaunisala, ra vunau na retio, ra lai vunau na TV. Dorcas Kabre. Taura ga dua na tiki ni Vola Tabu, dre vata kei na nona ivakamacala. Na cava na vu ni kena yaco, na ka mai yaco. E yali polea sara toka ga kina ko sorova toka na vakamacala. Au sega ni vinakata tiko ya me yacovi kemudou, vinakata tiko ya mo dou qai vosa, vosa ni o sa kila na ka iko tukuna tiko. Get the bigger picture. Oti au dua taro. E? Au dua taro. Mai. Mai. Na vatu, e? Ko na biubiu mai Ijipita, voleka Sinai, nodra via gunu. O koya mokuta vakarua i kea na vatu, e? Okay, rogoca qo. O ira vakarua na nodra gunu na vatu. A taura? Dua mai na. E vakarua. Okay, dua. Nodra lako tiko mai ya. A mai cava o Mosese, tukuni vei koya me mokuta na vatu. E? Kena ikarua qo, sega ni tukuni vei koya me mokuta. Cava tukuni vua? Dusia. Dusia. Io, vosa ga kina vatu, vosa. Baleta o cei na vatu ya? Karisito. Karisito. Matakarakara Karisito, ko na vatu vakayalo ko muri ira tiko mai. Na Karisito vata ga ya, ko ra mai vakatovolea o ira. Ko kati ira kina gata vakabukawaqa. O raica tale tiko ya na imatai ni Korinica wase 10. Ko lavetaki tale tiko ga mai na lesoni macawa qo. Lesoni lolova Siga Tabu. Ke vosoti au. Matai ni Korinica wase 10, Iperiu wase 4. Mai. Ko ni dau vakadewataki tiko ni samuta vakarua o koya na vatu. Baleta ko na kena imatai ya, vakadua. Ko na kena ikarua qo, dodonu me vosa, qai samuta tale. Qai samuta tale o koya. Okay, koya ko na dau vakadewataki tiko ni rua na nona samuta na vatu. Sega, me samuta o koya vakarua, na kena ikarua. Koya sega ni dodonu me samuta vakarua, na vatu lau samu ga vadua. Io, koya ko samuta, ko samuta ga mai ni lakolako tiko mai Ijipita, me yaco mai Sinai. Io, okay, koya tukuni samuta. Okay, ko qo ko me vosa ga, qai samuta tale. Me vosa. Qai samuta tale koya, sa samuta vakarua kina koya na vatu. Right. Sa qai yalataki kina me sa kua ni yacova na vanua yalataki ya, masta, e? Io, baleta gona ya na nomudou vakaduiduile tiko na Isireli, dou taubale tiko qo na loma ni lekutu. Era na leqa kina nomudou italatala. Mai nona kina na samu ni dau o Mosese, me sega ni yaco kina vanua yalataki ena vakasama ni vakaraitaka tiko. Se cava beka? Io, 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 donu ya. Koya na vuna na lesoni da vulica kina ke o keda na Isireli da lako tiko loma ni soqosoqo lotu, ko dou levu noda vakaduiduile. So na gauna noda vakaduiduile, sa lai cola wale ga na kena sasa o talatala. Sa lai tarabi tale ga vua. Oti ga, sa na taucala kina o talatala, da qai vosa tale o keda, dusi tale o cei? O talatala. O cei vakavuna tiko me konataki talatala vaka dua na kona? Keda, keda. O keda tiko, o keda tiko ga, e? O, neitou talatala qo, neitou talatala qo. Sega, o keda ga. Keda ga na levu noda vakadodonu, da vakadredretaka tiko na cakacaka. Noda saga me vakabau ga na cava? Lomada. Na lomada. Lomada. Sega ni vakabau nomu mosoni dua na ka bose. Yaco i tuba, o sa ciqoma na vakatulewa, o baci mai vosa. Mani vosa. So vei keda tukuna ga, da laveliga, e sa vakabau qo. Nomu curu mai tuba ya, vei tale ga ni sa lewe levu, sega tu ga ni dua na lomamu. Sa rogo na lai cakava, cakava tu na voraki. Nanuma tiko na Mosese tou veitalanoa toka kina qo, sa yabaki vica toka qo o koya? 100. Na gauna sa, o io, rogoca. 80. Oi. Voleka ni 80. Sega, sa sivia na 80. 80 mai vei? 80 mai Ijipita. 80 mai. 80 se qai biubiu mai. Io. 40 na yabaki, 40 na yabaki mai Ijipita, dro veikau. Oti 40 na yabaki veikau, rairai vua na Kalou, 120 qo sa mate tale koya. Rairai vua na Kalou vua na vunikau koya waqa tiko ya. Lai oti mai na tamata. Ra mai caucau wiriwiri toka qo. A taura. E sa veiwavataka qo koya na 100. Era qai yaco mai na buca mai Moapi, me sa mai sogo qo na vola e tiko voli mai na lekutu. Me sa vakarosolia o koya na otioti nona address na dua na siga ya, ni bera ni mate. Sa 120 sara tu ga kina. Kena ibalebale era sa mai vakasaga tiko qori e dua na qase. A sega ni control taki koya rawa na qase. Ni sa qase. A sorova koya na imuku va na vatu, koya dodonu me vosa ga kina koya. Ena ikarua ni gauna. Bang. So feel pity. Ni o raici Mosese qori, o raica tiko dua tamata sa vei 100 vakacaca tiko na yabaki ni nona bula. Ni vosa tiko vei ira na Isireli. Master, e? Mai. Au kaya ni vakaraitaka tiko ni vakavuna nona sega ni yaco o Mosese i na vanua e yalataki, e vakavu vei keda, baleta ni levu na noda talaidredre. Dua na yasana. Dua na yasana. E sa bale ga vua, ko me control, but we have ourselves to blame as well. Me dei tale tu ga vei ira na noda bete, me kua ni ra dau yalo totolo tale ga, me vakataki Mosese. E sega, au kaya tiko na, sa lai yalo totolo o Mosese ena vuku ni noda cava? Me da veivuke o keda, me da veivuke, me da kakua ni vakadreti iko tiko. Na levu ga noda vakadreti iko o keda, sa tara o bete na kena sasa. Nanuma tiko ni o bete, noda italatala era tamata tiko ga vakataki keda. Naka. Dina, naka. They have their limitations as well. So keda, me da dau nanuma tiko. So na gauna me da dau veivuke tale ga. Me yaco tiko me ka ni vuli vei keda. Amen. Naka. Me ka ni vuli vei keda me rawa ni da kakua ni dau. So na gauna keda sa dau vinakata me yaco ga na lomada. Sa dina. So na gauna me dau masu, nanuma tiko nomu italatala. O koya e tamata sara ga me vakataki keda tu. Amen. Koya e gadreva vakalevu nomu veitokoni, nomu veimasulaki. Me vaka ga nodaru gadreva tiko nona veitokoni kei na nona veimasulaki o keda. So na ka wale ga e tukuni keri, me da cakacaka vata. Ni da sa vakanamata tiko yani ki na vanua yalataki, da sa mai toka qo na kena boda. Amen. E bata na via dua ga na gauna qo, kena tou qai rogo ga vaqo, "Isa, sa mate o Napoleoni Nakibo. E dua ni tou lewe ni group." E? Eratou na tukuna so na kai Kadavu, eratou na tukuna so na kai Kadavu tiko. Sa qai vinaka, tou kauti koya i tuba i rata me tou lai kana bulumakau. Vinaka naita. Bese na mate o koya, o koya bese na mate. Kevaka mate, tou lai buluti koya na waka. Vei kemudou na turaga, ni tou muria tiko mai na italanoa, kevaka tou sa toro tiko mai na caka vuli qo, ni tou lesu mai muri. Na yaco, ma na vanua mai yacova qori o Mosese, koya tou sa yacova tiko na mataka nikua. Na vanua tale ga ya mai yaco kina o Jisu. Kevaka tou sa toro tiko mai na vuli. Jisu a takosova na Wasa Damudamu se bera ni takosova na Joritani. Koya da waraka tiko qo na me mai takosova tale na Joritani. Da sa na takosova vata beka kevaka tou donumaka o kedatou qo na itaba qo. Vanua e yaco kina o Mosese qori, e yaco tiko kina o Jisu. Koya da waraka tiko qo. Ia kevaka tou vakamuria mai na vuli sa lako tu mai. Me ka ni vuli vei keda, ka ni vuli toka vei keda, baleta o Manoa qori, kevaka vaqo koya toka qori o koya mai vei, nona koro mai Savu, e? Kevaka na lai veibulu kina o koya sa na mate dua na bunigone yacana o Fi. Koya na takosotaki o koya vaka na tai ni wai nodratou koro, takosotaki dela ni Savu ya i tai. Ratou bulu dua delana, e? Okay. Ko Mosese, tou na qai raica ni mataka na vanua mai bulu kina o koya. Kei na handover koya tukuna tiko qori brother Mano. Naka. Okay, kevaka vakatotolo, kevaka iko sega ni raica nomu notes qo. Na overview ni vola. Chapter 1 to chapter 10A. What's the next section? Ko ni raica nomu ivola. Au raici kemudou tiko na lewe vica qo, dou sa irova sobu nomudou ivola. I'm watching. Iko sega sara tu ga ni kila, noqu vakaraici iko toqo. Sekove, rai cake, rai cake, Sekove. Talei, rai cake. Au raici kemudou tiko noqu screen, au sa sega ni share tiko qo. Kemudou sa rabailevu sara tiko qo mataqu. Dou sa tuva tiko qo. Okay. Toso, chapter vica? 10 to 12. 10 to 12. 10B, 10B to 12. 10B to 12. Okay, ratou toso ya mai vei, mai vei ki vei? Mai Sinai. Ki Perana. Ki Perana. Ki Perana. Okay. Mai Perana, a yaco kina ratou talai kina na cava? Na spy. Spy. Okay, mai kea. Na cava sa yaco? 13 to 19. Okay, 13 to 19. What's the next section? Rai cake. Temo, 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 rai cake, rai cake, Temo. 20 to 21. 20 to 21. Era toso mai vei? Perana kei na vanua liwa. Perana i vei? Moapi. Era toso i vei? Moapi. Okay, ra cawiri tiko ira qai mai sogo. Na 12, na 22, sa yaco vei o ira. Moapi. Moapi. Sa keba mai Moapi. Ni qai mai se bera i Jeriko, era se donui Jeriko. Mai Moapi tai donui Jeriko. Jeriko, dabe tiko na vanua cava? Jeriko, dabe tiko mai na vanua yalataki, ko a caka kina na bubului. Na vanua ya, na sega ni butuka o cei? Mosese. Mosese. Kena ibalebale o Mosese ni sa na yaco tu ga ina o koya mai na tai ni wai qo, sa kila koya na vanua yalataki i tai. Sa vakila koya, au sa na ciadi ke o yau. Ya na vanua sa na qai mai solia kina o koya na last address vata kei na handover. Tou na qai raica na siga ni mataka. Naka. Naka. Na vakalevu nomudou gauna, na vakalevu na vosota na dabe dede mataka nikua, ni gumatua na wili Vola Tabu, tovolea meda dau raica na iyaloyalo levu. Na vakalevu na sema tiko mai Yanuca, na vakalevu brother. Kila iko taudua vei keimami qo, kabu ya nomu yanuyanu. Au na qai butuki Viti Levu ga mai na wasawasa voravora na takosova mai, ai? Okay, na vakalevu, ke rawa ni o vakatetea na veisureti vei ira tale eso ka ra vinakata me na matata na nodra wili Vola Tabu, ni ra kila na ka ra wilika tiko. Okay, Manoa, sa pasi lesu tale. Sa vakalevu, vakabauta ni da marautaka na vuli ena mataka nikua. Qai matata kina e vuqa na ka eda dau rogorogoca tu ga. Ka bolei keda kina na vuli eda lakova tiko mai qo ena noda vakekeli vakalevu ena vosa ni Kalou. Noda masu ni meda nanumi ira tale ga o ira era vakataki keda, era tiko tale ga ena dua na butobuto loaloa levu. Me vukei ira na Kalou. Ka na veivuke na ivatavata ni veiqaravi oqo. Meda na vakararamataki vata. Naka. Bera ga ni da tini mataka nikua. Kerei brother Sekove, ke rawa ni masu mada vei keda, da rogoca mada na domo i taciqu. Sema sara tiko mai Yanuca ena mataka nikua. Naka. Da masu. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarawarawataki tiko na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na mataka nidai Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni vosa keimami mai vulica Turaga Jisu. Keimami gadreva vakalevu Turaga nomuni Yalo Tabu me na tuberi keimami tiko Turaga na kena rabailevu Turaga neimami raica Turaga Jisu na itukutuku ni via vosa tiko kina vei keimami Turaga. Ka dusia tu kina Turaga na bula ga tu vei kemuni Jisu. Ena iotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga na bula nomuni tamata ni vakayagataki koya tiko Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na veilumuti, na veiceguvi, na bula. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na rabailevu ni veiqaravi. Vinaka vakalevu Turaga na vuku kei na yalomatua ni na vakasucuma tiko vua Turaga Jisu. Ena mataka nidai. Keimami bula Turaga na kena vo. Keimami sema tiko ena mataka nikua. Vinaka vakalevu Jisu. Na cakacaka tu neimami bula Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni dina ni wilika na nomuni vosa. Bula ni masu, na bula ni vakasaqarai kemuni Turaga Jisu. Uasivi Turaga, me gadreva kina Turaga na nomuni kaukaua ni Yalo Tabu. Ka me na liutaki keimami tiko ena siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ena mataka nikua. Vosota na neimami druka, na neimami valavala ca. Vakasasavataki keimami Turaga na Kalou ena mataka vinaka nikua. Keimami raica Turaga ni keimami na taubale ena siga nidai Turaga Jisu. Taubale tiko nomuni qaqa. Sa veiliutaki kina na Kalou ena mataka nikua. Koya na qai ni masu keimami cabora vei kemuni. Rokovi tiko na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Vinaka. Dou tale vakavinavinaka vei keda ena mataka nikua. Ena noda sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo. Au na kerei keda ke rawa ni da wasea tale ga yani na kalougata oqo vei ira na wekada da wasea na link. Share-taka tale ga na nomu Facebook me rawa ni vakatetei na kosipeli oqo me da kalougata vata kina. Sureti keda tale tiko ena mataka ni mataka. Kerekere tale ga vei keda, tomana tiko na noda vuli lesoni. Da sema tale tiko mai na mataka ni Siga Vakarau. Me yacova na mataka ni mataka, ni vakacegu vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka, brother. Ni yadra. Vinaka. Yadra, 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 au. Yadra kece. Mo yadra.